Пицунда инхоз 1999 шықәса рзы ииз Ҷанба Ерик Дмитри-иԥа даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Холодная речка аҟны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа рыбзоурала. Автомашьына ВАЗ 21007 агәаҭараан атәылауаҩ Ҷанба дахьҭатәаз аҭыԥ анапықәҵарҭаҟны иԥшаан аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Ерик Ҷанба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит Ԥсырӡха ақыҭан инхоз, 1966 шықәса рзы ииз Делиан Едуард Завен-иԥа. Иара даанкылан автомашьына Toyota аԥсҟы аникыз аамҭазы, Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа рыбзоурала Гагра ақалақь аҟны. Автотранспорт агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 25 грамм инеиҳаны аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы, ацәгьа иуит ҳәа зыгәҩара рымоу Делиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.